Di Malaysia, sebuah kisah cinta yang dianggap hanya wujud dalam filem romantik kini benar-benar menjadi kenyataan. Nama yang terpahat di hati jutaan peminat, Alif Satar, akhirnya membuat keputusan paling besar dalam hidupnya. Memilih wanita yang bukan sahaja menjadi sahabat jiwa, tetapi juga peneman abadi, Shadila Khalid. Keputusan itu bukan sekadar membawa dua hati bertaut, tetapi juga membuka jalan kepada sebuah peristiwa yang kini menjadi bualan dunia hiburan, media antarabangsa, dan masyarakat umum. Perkahwinan jutaan dolar. Malam cinta yang bersinar. Kabar itu pertama kali bocor melalui satu pengumuman kecil di media sosial. Hanya beberapa baris kata yang sederhana. Saya sudah bertemu dengan orang yang tepat. Doakan perjalanan kami. Namun dalam hitungan jam, ribuan komen, ratusan ribu like, dan jutaan perkongsian menjadikan kisah ini tular secara global. Bukan sekadar peminat dari Malaysia, tetapi juga dari Indonesia, Singapura, Brunei, hingga ke Dubai dan London, semuanya tiba-tiba ingin tahu lebih banyak. Siapakah Shadila Khalid, wanita yang mampu menambat hati seorang figura sebesar Alif? Di sebalik dunia glamor dan sorotan lampu pentas, Alif dikenal sebagai lelaki sederhana, penuh nilai agama dan kekeluargaan. Dia bukan tipikal selebriti yang sering mencari sensasi. Justru, apabila dia memilih untuk melangkah ke fasa baru pada usia 35 tahun, dunia seakan berhenti seketika. Semua tertanya-tanya, mengapa sekarang, mengapa bukan dulu, dan apakah rahsia di sebalik keputusan ini? Jawapannya tidak pernah diucapkan secara jelas, tetapi setiap kali Alif menyebut nama Shadila, matanya bersinar dengan keyakinan, seolah-olah segala pertanyaan sudah pun terjawab melalui bahasa jiwa. Yang membuat peristiwa ini lebih mencuri perhatian ialah skala luar biasa majlis perkahwinan yang bakal berlangsung. Media menggelarnya dengan berbagai tajuk penuh dramatik. Perkahwinan paling mewah tahun ini. Seluruh dunia menonton dan pasangan kuasa mencipta demam dengan perkahwinan abad ini. Setiap tajuk mengangkat rasa ingin tahu orang ramai ke tahap baru. Benarkah ia akan menjadi perkahwinan paling mewah abad ini? Atau sekadar permainan media untuk melariskan cerita? Namun semakin dekat dengan tarikh yang dinantikan, semakin jelas bahawa ini bukan sekadar majlis akad nikah biasa, melainkan sebuah peristiwa kebudayaan, seni, dan cinta yang digabungkan menjadi satu. Lokasi majlis dikhabarkan akan berlangsung di sebuah dewan besar yang terletak di tengah kota Kuala Lumpur. Dihiasi ribuan lampu kristal Swarovski, hamparan karpet import dari Turki, dan pentas yang direka oleh mereka terkenal antarabangsa. Bunga-bunga mawar putih dan orkid ungu akan memenuhi ruang, mencipta suasana seperti di alam fantasi. Setiap tetamu bakal merasa seolah-olah melangkah ke dalam dunia lain, di mana cinta menjadi pusat segalanya. Tidak ada detail yang terlepas, dari jemputan yang dihantar dengan kotak kaca kristal, hingga musik live orkestra antarabangsa yang akan mengiringi setiap langkah pengantin. Namun, di balik segala kemewahan itu, ada sesuatu yang lebih mendalam. Mereka yang mengenali Alif tahu bahawa dia bukan lelaki yang mudah silau dengan harta atau glamour. Sebaliknya, segala persiapan yang berjuta-juta dolar ini dikatakan adalah cara untuk menghormati perjalanan panjang cinta mereka, sebuah simbol bahawa cinta sejati berhak mendapat pentas paling indah untuk dikenang selama-lamanya. Ada desas-desus mengatakan bahawa Alif sendiri terlibat dalam setiap perincian, dari memilih kain cadar di meja tetamu hingga memastikan doa-doa tertentu dimasukkan dalam susunan acara. Shadila pula, meskipun bukan selebriti sebesar suaminya, kini menjadi ikon baru dalam sekelip mata. Setiap penampilannya diperhatikan, setiap senyumannya dipetik sebagai lambang kelembutan. Ada sesuatu dalam dirinya yang membuat orang merasa dekat.
meskipun mereka hanya mengenalnya melalui layar kaca. Ketika dia berjalan di samping Alif, keduanya terlihat bukan hanya sebagai pasangan, tetapi sebagai Chap Joy Kwan Look yang menguasai perhatian dunia dengan cara yang tidak dibuat-buat. Yang lebih menarik lagi, media antarabangsa mula memberi tumpuan kepada aspek simbolik perkahwinan ini. Ada yang menyebutnya sebagai Wedding of the Century, kerana ia bukan hanya menyatukan dua individu, tetapi juga memperlihatkan bagaimana budaya Melayu Islam mampu tampil megah di pentas dunia. Setiap adat istiadat, dari malam berinai hingga akad nikah, bakal dipertontonkan dengan penuh kebanggaan. Ia bukan sekadar pesta, melainkan sebuah deklarasi identiti, sebuah warisan yang kini disiarkan ke seluruh dunia melalui siaran langsung. Dan mungkin inilah yang membuat semua orang begitu terpikat. Gabungan cinta, kemewahan, tradisi, dan nilai spiritual yang bersatu menjadi satu naratif besar. Ia membuat orang terus menunggu, terus bertanya, terus mencari petunjuk tentang apa yang bakal terjadi pada malam penuh sejarah itu. Kerana pada akhirnya, meskipun semua lampu kristal berkilauan, semua musik orkestra menggema, dan semua kamera dunia mengarah ke pelamin itu, ada satu pertanyaan yang masih menggantung di udara. Bagaimana dua jiwa ini akan membawa cinta mereka selepas malam agung itu? Di sebalik pintu besar yang masih tertutup rapat, suasana di ruang persiapan terasa penuh dengan detik-detik kecil yang syarat makna. Shadila duduk di hadapan cermin besar, jari-jarinya bermain perlahan di hujung kain renda putih yang jatuh mengalir ke lantai. Dia kelihatan tenang, namun mata yang sesekali bergetar menampakkan debaran yang tidak mampu disembunyikan. Juru solek berbisik lembut, "Jangan risau, senyuman awak dah cukup buat semua orang terpikat." Namun hanya dia sendiri yang tahu betapa hatinya bergetar. Bukan kerana gaun indah bernilai jutaan ringgit, tetapi kerana saat itu, seluruh dunia seakan menunggu langkah kecilnya menuju pelamin. Di hujung bilik lain, Alif sedang berdiri menghadap sejadah. Suara imam yang membaca doa perlahan menjadi latar belakang, tetapi yang benar-benar bergema ialah detak jantungnya sendiri. Tangannya meraba cincin emas putih yang akan dikenakan sebentar lagi. Sebuah cincin yang sederhana jika dibandingkan dengan gemerlap majlis. Namun, bagi Alif, cincin itu lebih berharga daripada segunung permata. Ia adalah janji, satu ikrar yang akan mengikatnya kepada wanita yang dia percaya sebagai takdirnya. Seketika, dia teringat pertemuan pertama mereka, bukan di pentas besar, bukan di acara mewah, hanya sebuah ruang sederhana, sebuah pertemuan yang tidak dirancang. Shadila tersenyum waktu itu, senyum yang tidak mencari perhatian, tetapi cukup untuk menyalakan cahaya kecil di hatinya. Cahaya itu tidak pernah padam, malah semakin terang setiap kali dia melihat sisi kejujuran dan kelembutan yang dimiliki Shah. Saat itulah dia tahu, inilah orang yang selama ini dia cari. Kembali ke ruang persiapan, seorang sahabat karib Alif masuk dengan wajah penuh gurauan, cuba memecah suasana tegang. "Bro, kau siap sedia ke ni? Kau bukan nak buat konsert sold out, ni akad nikah." Semua ketawa kecil, termasuk Alif yang akhirnya tersenyum lega. Tapi dalam hati, dia tahu konsert boleh berulang, tetapi akad nikah ini hanya sekali, dan sekali itu akan menentukan seluruh masa depannya. Sementara itu, di luar dewan, tetamu mula memenuhi ruang yang berkilauan dengan lampu kristal. Setiap meja dipenuhi hiasan bunga segar, aroma mawar, dan orkid menyatu, mencipta suasana seperti taman rahsia. Tetamu dari pelbagai negara hadir, masing-masing dengan pakaian terbaik mereka. Ada yang sibuk mengambil gambar. Ada yang berbisik kagum melihat keindahan dekorasi. Tetapi setiap mata yang hadir sebenarnya sedang menunggu satu momen, saat pintu terbuka, dan pengantin melangkah masuk. Di sudut dewan, seorang kanak-kanak kecil, anak saudara Shah, berlari-lari kecil sambil memegang kelopak bunga dalam bakul emas kecil.
Senyumnya polos, tangisannya yang tiba-tiba pecah, kerana hilang satu kasut kecil, membuat semua orang tersenyum. Detik kecil itu, meski sederhana, memberi warna kepada sebuah majlis megah, yang mungkin terlalu sempurna jika tidak diwarnai dengan kejujuran kanak-kanak. Shadila kemudian berdiri, perlahan-lahan. Gaun panjangnya berkilau di bawah cahaya lampu, setiap butiran kristal yang dijahit tangan memantulkan cahaya seolah-olah ribuan bintang turun menemani langkahnya. Namun yang paling menggetarkan ialah wajahnya, tenang tetapi penuh harapan. Seorang teman dekat membetulkan tudung halus di kepalanya sambil berbisik, "Hari ini, awak bukan hanya jadi istri Alif, awak jadi sejarah." Kata-kata itu membuat Shah menarik nafas panjang, menatap sekali lagi ke arah cermin, seolah-olah meyakinkan dirinya bahwa inilah saat yang telah ditulis sejak awal. Ketika musik orkestra mula bermain, suasana dewan berubah. Alunan biola menyapu ruang seperti angin lembut, mengiringi setiap langkah tetamu yang berdiri memberi laluan. Semua mata kini tertuju pada pintu besar yang perlahan-lahan terbuka. Cahaya putih terang memancar, mencipta bayangan dua dunia yang bakal bertemu. Alif melangkah masuk terlebih dahulu, lengkap dengan baju Melayu moden yang direka khusus oleh pereka terkenal. Potongan kemas, warna putih gading yang sederhana tetapi memancarkan karisma. Dia berjalan dengan langkah yakin, namun senyumannya menyimpan debaran yang hanya dia sendiri tahu. Setiap kamera mengikutinya, setiap lensa cuba menangkap momen itu, tetapi yang benar-benar penting hanyalah pandangan matanya yang terus mencari satu sosok, Shadila. Dan saat Shah muncul di pintu, seluruh dewan seakan terhenti. Nafas tertahan, bisikan berhenti, hanya bunyi biola yang terus melantun. Matanya bertemu dengan mata Alif, dan di detik itu, segala kemewahan di sekeliling menjadi kabur. Hanya ada dua jiwa, dua pandangan yang bertaut, dua hati yang mengerti bahwa mereka sedang melangkah ke sebuah perjalanan baru. Di kalangan tetamu, ada yang menitiskan air mata tanpa sadar, ada yang menggenggam tangan pasangannya lebih erat, seolah-olah cinta yang terpancar di hadapan mereka telah membangkitkan kembali sesuatu dalam diri mereka. Itulah kekuatan kisah ini. Bukan sekadar tentang Alif dan Shah, tetapi tentang setiap orang yang percaya bahwa cinta sejati masih wujud, masih mampu bersinar di tengah dunia yang sering keras. Dan di tengah semua itu, seorang juru foto merakam momen kecil yang mungkin tidak diperhatikan ramai. Tangan Alif yang terangkat sedikit, seolah ingin menghulur, dan tangan Shah yang secara naluri bergerak mendekat, hampir bersentuhan. Ia bukan skrip, bukan arahan, hanya gerakan alami dari dua hati yang sudah lama saling mencari. Suasana terus dibalut misteri dan keindahan. Lampu kristal bergemerlapan, musik orkestra makin megah, dan setiap detik terasa seperti helaian baru dalam sebuah kisah agung. Dunia menonton, menunggu, ingin tahu, tetapi hanya mereka berdua yang benar-benar tahu apa yang sedang dirasakan pada malam itu. Detik demi detik berlalu, namun suasana seakan melambat. Setiap langkah pengantin diiringi bisikan yang tidak terdengar, seolah-olah dewan besar itu bernafas bersama mereka. Ada sesuatu di udara, bukan sekadar wangian bunga mawar atau orkid yang memenuhi ruang, tetapi sejenis ketegangan halus yang membuat semua tetamu tidak berani berkedip. Di barisan depan, seorang tetamu kehormat dari luar negara menunduk, membisikkan sesuatu pada pasangannya, lalu tersenyum samar. Tidak ada yang tahu apa yang dikatakan, tetapi senyum itu segera menimbulkan tanda tanya di kalangan mereka yang melihat. Adakah ia sekadar kekaguman pada keindahan majelis, atau ada sesuatu yang lebih tersirat? Di sudut lain, sekumpulan wartawan hiburan sibuk mencatat setiap perincian. Kamera mereka tidak hanya fokus pada Alif dan Shah, tetapi juga pada orang-orang yang duduk berhampiran keluarga pengantin.
Ada wajah-wajah yang dikenali, tokoh besar dari dunia seni dan politik, yang kehadirannya menambahkan lapisan misteri. Mengapa mereka diundang, dan apakah peranan mereka dalam kisah ini? Shah melangkah perlahan, gaunnya menyapu lantai marmar berkilau. Namun sesekali, matanya melirik ke arah tertentu. Sebuah pandangan cepat, nyaris tidak terlihat, ke arah meja di hujung dewan. Siapa yang dia cari? Adakah sekadar saudara jauh yang hadir, atau seseorang yang menyimpan potongan kisah masa lalunya? Peminat yang menyaksikan siaran langsung mula membanjiri ruang komen dengan spekulasi. Nama demi nama disebut, teori demi teori muncul, seolah-olah majelis ini bukan hanya sebuah perkahwinan, tetapi juga sebuah teka-teki besar yang sedang dibuka perlahan-lahan. Alif pula, meskipun senyumnya tampak tenang, tangannya sesekali mengepal erat. Orang yang duduk dekat dapat melihat urat halus di lengannya menegang. Dia bukan gugup biasa, ada sesuatu di balik matanya. Sesuatu yang dia sembunyikan daripada semua orang, bahkan mungkin daripada Shah sendiri. Musik orkestra berubah, dari nada romantis lembut kepada irama yang lebih dramatik. Seolah-olah pemuzik yang mengiringi turut merasakan aura aneh di dalam ruangan itu. Biola yang mengalun panjang memberi getar ke seluruh tubuh tetamu. Ada yang menoleh sesama sendiri, berbisik, "Kau rasa ada sesuatu akan berlaku?" Di meja utama, seorang wanita tua, mungkin kerabat jauh keluarga Shah, mengusap manik-manik tasbihnya tanpa henti. Bibirnya bergerak pelan, melafazkan doa yang tidak dapat didengar jelas. Namun tatapannya tidak beralih dari pasangan di pelamin. Seolah-olah dia mengetahui sesuatu yang orang lain tidak tahu. Lampu kristal tiba-tiba berkilau lebih terang, seperti disengajakan, tetapi tidak ada pengumuman teknikal. Cahaya itu menyilaukan sebentar, membuat suasana tambah tegang. Ketika lampu kembali normal, beberapa tetamu bersandar gelisah di kerusi masing-masing. Ada yang menganggapnya sekadar gangguan kecil, namun bagi sebahagian lain, ia terasa seperti isyarat yang tidak dapat dijelaskan. Shah duduk di sisi Alif, tangan mereka hampir bersentuhan, tetapi tetap ada jarak halus. Juru gambar sibuk mengambil sudut terbaik, namun lensa kamera tidak mampu menangkap apa yang berlaku di hati mereka. Shah tersenyum, ya, tetapi ada kilatan aneh di matanya. Seperti sebuah rahasia yang belum terucap. Tiba-tiba, seorang pelayan menjatuhkan dulang perak berisi gelas kristal. Dentuman nyaring itu memecahkan kesunyian sejenak, membuat semua orang menoleh. Pelayan itu segera meminta maaf, wajahnya pucat. Namun yang aneh ialah cara dia menatap ke arah meja keluarga Alif sebelum berlalu. Pandangan itu terlalu cepat, tetapi cukup untuk membuat beberapa tetamu saling berbisik. Majelis terus berjalan, namun rasa ingin tahu semakin menebal. Apa yang sebenarnya tersembunyi di balik senyum manis Shah? Mengapa Alif sesekali terlihat menahan nafas panjang, seolah sedang memikul sesuatu yang berat? Seorang sahabat lama Alif, yang duduk di barisan tetamu, kemudian berkata perlahan kepada orang di sebelahnya, "Aku kenal dia sejak kecil. Kalau dia ketawa, aku tahu ketawanya tulen. Tapi malam ni, aku nampak lain." Kata-kata itu menggantung di udara, tidak ada jawaban, hanya keheningan yang semakin menekan. Semua yang hadir, tanpa sedar, kini menjadi sebahagian daripada cerita. Mereka bukan sekadar saksi sebuah perkahwinan mewah, tetapi juga pelakon kecil dalam sebuah drama yang lebih besar yang perlahan-lahan terbuka di hadapan mata mereka. Dan ketika musik berhenti sejenak, memberi ruang untuk pengumuman seterusnya, dewan besar itu tiba-tiba terasa terlalu sunyi. Semua menahan nafas, menunggu sesuatu. Tidak ada yang tahu pasti apa yang akan berlaku. Tetapi satu hal jelas, ini bukan sekadar malam cinta. Ini adalah malam penuh misteri, di mana setiap detik kecil menyimpan kunci yang belum terbuka. Malam itu terus berputar, perlahan, tetapi penuh dengan detik-detik yang menggantung. Jam di dinding besar dewan berdetik senyap,
Seakan-akan setiap menit adalah sebilah pisau yang mengiris rasa ingin tahu. Para tetamu tersenyum, bergambar, bertepuk tangan, tetapi di antara gelak tawa yang bergaung, ada ruang hening yang tidak dapat diisi oleh musik atau lampu kristal. Alif duduk tegak di pelamin, senyumnya teratur, hampir sempurna. Namun setiap kali kamera memotret, matanya seolah-olah melayang ke tempat lain. Sesekali dia menghela nafas panjang, pandangannya singgah ke wajah Shah, kemudian beralih jauh ke kerumunan. Apakah dia mencari sesuatu? Atau seseorang? Shah pula kelihatan anggun, gaun putihnya berkilauan seolah-olah ditenun dari cahaya bulan. Tangannya bersandar lembut di atas ribaan, jarinya sesekali menggenggam halus hujung kain rendah. Senyumannya kekal, tetapi matanya tidak pernah benar-benar beristirahat. Ada kalanya dia menunduk, ada kalanya menatap lurus ke depan, namun selalu ada bayangan resah yang terpantul di balik tatapan itu. Tiba saat jamuan dimulakan. Hidangan mewah terhidang di setiap meja, kambing panggang rempah istimewa, sup tradisi keluarga Shah, hingga manisan Turki yang dibawa khas dari luar negara. Para tetamu menikmati, berfoto, mengangkat gelas sambil mengucapkan selamat. Tetapi meskipun makanan melimpah, suasana masih syarat dengan sesuatu yang tak terucap. Di sudut dewan, orkestra mula memainkan irama baru, lebih lembut, hampir seperti lagu pengantar tidur. Nada piano yang panjang membuat tetamu terdiam seketika. Seorang pemain biola muda menutup mata, larut dalam alunan, tetapi ketika dia membuka matanya kembali, pandangannya langsung tertuju pada pengantin, seolah dia sendiri merasakan sesuatu yang aneh di antara mereka. Kemudian seorang tetamu bangkit untuk memberi ucapan. Suaranya bergetar, bukan karena gugup, tetapi karena terlalu banyak yang ingin diucapkan. Dia memuji cinta, mengangkat kesetiaan, tetapi pada akhirnya ucapannya tergantung. Dan semoga apa yang bermula malam ini akan selalu. Dia terhenti, menatap sejenak ke arah Alif, lalu kembali duduk tanpa menyelesaikan ayatnya. Tetamu bertepuk tangan, namun dalam hati mereka, kata-kata yang terhenti itu meninggalkan gema yang pelik. Anak-anak kecil berlari-lari di sekitar pelamin, ketawa riang, menjatuhkan bunga dari bakul. Mereka tidak tahu apa-apa, tetapi keceriaan mereka seperti membawa sekelumit cahaya ke tengah ruangan yang mulai dipenuhi pertanyaan. Di meja utama, seorang lelaki tua menepuk bahu kawannya perlahan, berkata, "Aku lihat sesuatu dalam pandangan mereka. Cinta, ya, tapi juga sesuatu yang lebih rumit daripada itu." Kata-katanya dibiarkan hilang di tengah bunyi pinggan dan gelas yang beradu. Dan ketika tarian pertama bermula, semua mata kembali tertuju ke tengah pentas. Alif menghulurkan tangan, Shah menyambut dengan perlahan. Musik mengalun lembut, langkah mereka menyatu, seolah-olah semuanya sempurna. Tetapi bagi yang benar-benar memperhatikan, ada momen kecil, detik di mana langkah mereka hampir tersandung, sekejap pandangan mereka tidak serasi. Mereka cepat menutupinya, senyum kembali terukir. Tetapi bayangan momen itu melekat di benak beberapa tetamu. Apakah ia sekadar gugup, atau tanda dari sesuatu yang lebih dalam? Lampu dewan meredup, memberi ruang pada cahaya lilin yang kini menyala di setiap meja. Suasana menjadi lebih intim, lebih tenang, tetapi juga lebih misterius. Bisikan-bisikan kecil terus beredar, tentang siapa yang hadir, tentang ucapan yang tergantung, tentang senyuman yang kadang terlalu kaku, tentang bayangan di mata yang tidak pernah hilang. Shah menoleh sekali lagi ke arah hujung dewan. Alif merasakan gerakan itu dan sejenak mereka bertukar pandangan. Senyum mereka tetap, tetapi di balik senyum itu ada sesuatu yang hanya mereka berdua tahu. Tetamu terus bersorak, kamera terus berkelip, musik terus mengiringi. Namun, di balik segala kemeriahan itu, ada ruang kosong yang tidak dapat dijelaskan. Malam berlanjut,
tetapi perasaan bahwa sesuatu sedang ditahan, sesuatu yang belum terungkap, semakin menebal. Dan ketika jam besar berdentang perlahan menandakan malam semakin larut, semua orang masih menunggu. Entah menunggu apa, entah menunggu siapa. Majelis itu tidak berakhir dengan ledakan besar, tidak juga dengan penutup yang sempurna. Ia terus berputar dalam bayangan cahaya dan senyuman yang samar, meninggalkan pertanyaan di benak setiap orang yang hadir. Apa sebenarnya yang sedang berlaku di balik mata yang bersinar itu? Di balik senyuman yang tidak pernah pudar itu? Dan mungkin itulah misteri sebenar malam itu.